To pini dak nelitum 26 nong Duarbagori APHLC pen nanglitum media aphanta aphrangsi kardom pi pajirlo, nanglitum apor nangchen pen nelitum along kevang thekpo. Lasi pini nelitum dak 26 nong Duarbagori APHLC pen nelitum dak Duarbagori ex EM Roton Ingti aphan lamthe the theni abangke nelitum sitame alangliphan voidun nangkokji pusi nelitum laso alam voi kepiji aphansi nelitum sisik sedang ponlo. Lasi alangli Roton Ingti komatlo pute alangli abangke party keklem aron chinine pin pensi alangli abangke automatic pensi alangli abangke halaso ahut MAC ma nangchepahaidunlo. Alangli party a-principle pen langdam pute halaso sitame alangli ke primary Congress along sitame tanong ta member ta bibon. CC committee along kedoji kali. Lasi halaso ahut alang kemathadam chininedet politics kopi apot kosonsi keklem nangji ma, ba joi-o ma, si chinamkok. Lasi nelitum APHLC atum aphan nangpulo, latum ke komantu ne pen ta hai un-e pusi nangpu. Lasi kehai un ke-un-e alam abangke lake nelitum si chini. Roton Ingti le nangchinidun nang kenangsot kali. Lasi halaso ahut alangli MAC nangthurdun cheng ahut sitame alangli ke directly si MAC nangthurdun thitlo. Aron en abangke alangli primary along si, primary membership ta alangli member ta ave, CC along ta ave. Laso apotsi alangli first MAC nangthurdunlo, alangli haidet. Halaso ta alangli ik Mohen Ingti jongsi thilonle pute alangli haihe laso sitame. Sitame aphi abangke election jut, election abangke aphi abangke council along Congress ingni-et aphi si alangli ke by election lo, by election lo. Ene ta Congress si council kecharilo pu amatsi rat atum belek aphan alang vote pipe si alangphan vote joklo pahaidet. Amatsi alang vote, election kethur joipik tin ko. Alangtum ke Duarbagori arat aphan chini mati chinine. Halaso. Kar Duarbagori ko arat ko-ansi keduk kesung ma chinine. Kopi apotsi chinine pute alang ke Diphu along si kethe mane. Diphu along si jirpi jirpo don rap dolo. To halahai do don rap chepadun nangne, jirpi jirpo chibi nangne pu aphan le. Sitame Duarbagori along party keklem nangji a-principle koson ma nangchinidundedet apotsi alangli abangke nelitum APHLC aphan nangsorsor nangkoklo, nangpu nangkoklo. Alangli chinine de. Kosonsi party patkuno, dak rat atum pen kechingki chethan nangji ma pu. Pen alangli jongsi lang ta kemeret, kechokret pute kopi pu alangli chitrek voilo. Alangli Duarbagori arat aphan nangpamanghu. Halaso ta nangthurdunlo, haidetlo. Sitame alangli chibuji nangji. Ta chibujije. Kopi pulo chibuji nangji pu neli pudam abangke. ASDC ningkan 15 Congress atum aphan kechok ketheng, social boycott chibi, achu kangpi, sender ale kepa-i, aphu, tharmit aduk ketei, la-an ta avelo. Sitame alangli kopilo, haidet aphi abangke, hala ASDC along a-leader atum pen alang ke jirpi jirpo. Congress along keklem kepaduk nei nei atum aphan abangke alang chitula. Pen alang la jongsi keme kerat kechokret te kopi apotsi alangli remdet lonte. Alangli along monit atum dodun nangji pulo, pi apot dodundedet. Tangte isi alam arjulang, la KDF Richard Tokbi kethur ahut, kopi apotsi alang along duntoi. A-leader atum kopi apotsi Richard Tokbi along dunlang. Alang kam tong pipedet ma, contract tong piponpedet ma, mate kelang ponpedet. Jongsi lang ponlo pute, choi si lahai monit atum Richard along dunlang. Jongsi langledet pute kopi apotsi langledetlo. Alang kelangledet ma, mate lang seta kopi apotsi hala Richard along dunlang. Aning pangsam-thekthedetlo. Lasi nelitum kipuji abangke lalo, alangli jongsi kemesen abang pute alangli chidothip nangji, Congress chidothip nangji. Pini chitherak re ma, alangtum si Duarbagori arat aphan pamanghu. Je Congress pen BJP dolo, BJP pen ako non Congress vanglo. Congress atum la-ansi kemeret pute pi apotsi BJP along kedun chengtoi do. Kedamtang election ahut sitame theklonglo, Karbi Anglong arat atum theklong pronglo. Vothatlangso asonson. Mansing Rongpi aphan sonson seta Congress pen hai-et MLA, nangphan abangke HD minister nangpipo nangchethanpet non, BJP pen le nang MLA chepahai noi pusi Himanta Biswa Sarma chak pen amat Mansing Rongpi ta MLA hai Congress pen haidet chethanpet, ako BJP pen kethu thu. Ante alangphan HD minister pi ma pipe. Lapen Jogot Sing Ingti ta Congress non kevang thu. Ante Jogot Sing Ingti MLA ta manlo, MAC, EM ta manlo. Ante lason amonit si non Congress along kechari si rat aphan kelang ponji pu. Sum Ronghang asonso, Joyram Engleng asonso, koson a-Congress lo lahai ke. Lasi nanglitum kematha tha, Joyram Engleng CEM kedo henlo, Elephant Corridor, Tiger Project, eco sensitive, nelitum Duar Bagori aphan pangsam kangri jela he. Ante lason amonit atum te nanglitum mepik, Duar Bagori arat aphan inghonpik pu nanglitum chepaklang ke chetherak nangji. Pen nanglitum, Roton Ingti pu, non la BJP atum aphan sitame Congress atum si keraidunlo. Pupe asonte kedamtang MP election aphrang aphrang ke, deacon, pastor, evangelist atum mane girja ahem kiri dam chonprolo. Sitame Congress atum si lake, non BJP government atum aphan, UCC ta pa-implement longledetlo, lapen CAA ta pa-implement longledetlo pu alangtum keningje. La kali pini central government along komatlo pote Telugu Desam Party pen JDU atum si hadak regional party pensi central BJP atum aphan kepatikuk. Latum party hini dokok ajoine si pini BJP aphan ke central along ta pathutdetlo. Power exercise, power pa-exercise longledetlo. Nanglitum Congress pen kehaidun le BJP aphan kepathut kali. Regional party TDP pen JDU atum si pini BJP along ke alanglitum kingmaker lo, kingmaker ajoine pini BJP atum sitame alanglitum alam kroi nangkoklo ajoine si pini UCC alam tangho, CAA alam tangho ta nangkangsam chot Congress atum pen kali. Lasi nangtum pulo, ekmatro Hemprek BJP pe ta Rahul Gandhi ar leadership anveji pu. Lake Rahul Gandhi ke vang video conference pen nangningje chot. Ante hala BJP atum aphan Rajnath Singh ta vanglo, lapen ke L K Advani vanglo. Rat amei along si chak kangdut lingke papeng te hai. Ante non Rahul Gandhi paplengji ma. Pen pini nanglitum a-leader Rahul Gandhi JI sir along si kecharlidun la. JI sir aphan Rahul Gandhi arjulo. Nangtum APHLC atum koson pensi campaign dam pulo, netum ke constitution aron ateng pensi kedam chit, constitution a-book pon tang si netum ke campaign dam pu. Laso pensi Rahul Gandhi ta non ke Parliament along Indian constitution otan si lam chiningjedun do. Chitheklong ma chitheklongle ma. Lapen ke Sixth Schedule alam abang ke nanglitum ale avelo, chodordetlo pu. Konatsi ke chodordedetpo. Sitame non Karbi Anglong along Sixth Schedule a-power function longle. Laso ajoine si tangka ko-an lone Tribal Welfare Fund apoisa anta abang Assam aso nangchodun laplo. Laso apot nang-en laplo, laso apot si kavecho. Pini Sixth Schedule kopi apotsi Ladakh along, Arunachal aso sitame abang kopi apotsi kechehanglo te. Halatum state dodong ta kopi apotsi Sixth Schedule kechehanglo. La-an ale kave re pute. Pini nanglitum laso Sixth Schedule dokok ajoine si EM ta kemanlo methang ta. Pen pini Team Karbi Anglong atum ta kemanlo. Laso apotsi Roton Engti keningje ke angkur kave alam. Pen nanglitum ason son aphan ke rat nangchini ale. Pini la-an le Congress keme re te klengdun, BJP along dundetlo. Kedamtang MAC candidate Rajen Engti BJP along dundetlo, Congress keme re pute. Kopi apotlo? Nanglitum Congress atum ta pok la na aphan chot. BJP pen Congress ke bhai bhai lo. Kethan mo avelo. Kepachobei thai la, kepachobei thai avelo pute. Hapu a-party pen pu party, pu pen a-party pen hapu party. Na national party atum ke regional along nangdodun thekthe. Nangdodun thekthe mane pi apotlo pute amethang jongjong atum si longre nai tangka maha punon hor ok ta cholong chot nangji, longle robor abagan la-an la-an do nangji, lapen ke gari dami dami giri agari tame chenam long nangji, lapen ke hem ta konone atula tula alangtum si chikim longnang. Laso aphan matha dam chot ke. Laso apotsi pini Roton Ingti ta APHLC aphan nangsorsar ke lalo. Kedamtang ahule alangli haidet pute, EM longdunlok pute, pini arni BJP aphan ba hala hingno pu alang sorsar damde. Sitame alang longnang, longnang det ajoine si nangkekat cho. Alang BJP aphan si dover dam. Pen pini arni ta Roton Ingti BJP aphan sorsar pu ya. Arni sita APHLC aphan si sorsar cho. BJP keklem kedam kechok kechok ke alang khek dolongledet ma. Pini PGR VGR alam sita melo. Lapen kesang keron alam sita melo. Lapen ke development amen. Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong vangpo, vikas, vikas menang kehang achethe, alang jo pring-et, pring-et, pini konat development lo theklo. Sitame Roton Ingti atum la Congress atum pini pudun hai ma? Pudun hai he. Pudun hai he mane kopi pulo pute nang nangtum PGR VGR alam ningjedun hai he det kopi pulo pute. Uttar Purbil along sonso Bengali atum aphan kevan-o komatlo, halaso ahut HD minister no kachitang Khorsing Ingti a-vote bank kachibon kachibiji ajoine Bengali van-o amat padothip. Ek number lo, lasi nangli halaso a-vote bank kachibiji pu ajoine Bengali papengthek. Komatlo keklem, kechokche. Congress atum lo lata. Lasi Congress atum pudun hai he, PGR VGR along le along kechiyokdun hai he. Lapen ke kevang jelangan sitame nanglitum pulo, APHLC atum ke third, second si dover ko pu. Nanglitum ke mo, no, aphrang ke second, second ta bidalo nang ke third anlo. Lasi nanglitum, ha, nangliphan nangli chematha pilo. Duar Bagori avo amonit atum vote nangjok pi kala. Aphrang ateng si tin kok ma nangli. Sarlamthe pu do, hako ko ason. Singnam pen ta vular bom pu halaso ateng si nangli matha dam. Roton Ingti sonson kebuji det pu abang pute. APHLC aphan sorsar se, BJP aphan si sorsar ri, sitame BJP aphan sorsar hai. Pen non Deithor along elephant corridor kebi pu alam sitame, lahai komatsi keklem pute nanglitum Congress atum ta dak jorito do. Duar Bagori Congress atum ta dak jorito do do. Lasi nanglitum Duar Bagori aphan ke Congress atum ta pachingthur un-elo, BJP atum ta pachingthur un-elo, lapen ke Roton Ingti jong hele hang charbu ne klemji tame klem un-elo. Nangli chipindak RCC adolong throksi pilo pu. Lake nangli pocket pen atangka aphan pen le nangli kipi kali. Lake rat atangka pensi nangli hangdunlo longlo. Nangliphan rat atum pipo si nangpahai. Nangliphan ajat ason sitame pahangdun nang pusi representative nangchetoidun. Pini nangliphan halaso ahut rat atum jongsi nangpahaidunde pute, laso adolong kevanji aphan nangli lam rat, hara sorkar atum nangarjuji ma nangarjujedetji. Rat atum ajakong pensi nangli dolong throksi ta kevan longlo. Rat atum nangpahaidunde pu tangte nangli laso dolong ta van thekthedetji. Nanglitum, nangliphan rat atum vote nangjoklo, nangpahailo, EM nangpamanlo, power nangpilo, nangli laso adolong kehangdunji power dokoklo. Nelitum ta lason thakthaklo, APHLC atum ta. Rat atum jongsi nangpahaidet pute, nelitum sitame dolong punoi, tovar punoi, ba ajat se kechelang adim punoi, ambulance punoi, nelitum sitame kehangji power dokokji. Sitame nelitum aphan non rat ajakong nangpipedet lang pu aphan chot ke. Rat ajakong nangpilote nelitum ta ajakong dolo. Nangli ta laso ke dolong throksi pen alam ke chipindak ver nangne. Lapen ke model hospital pu alam pen ke chipindak ver nangne. Kopi pulo pute lake rat akhi lake nangli khi kali. Nang rat ajakong pensi laso facility ke kelongdunlo. Lasi kevang jilang an sitame lahai ke chipindak reji ke ale ave, nanglitum kethekser pute hala non Joyram Engleng Tiger Project jordet pute laso pute chi-withdraw tha nanglitum. Sitame nangtum chi-withdraw thekthedetji ke. Lasi nangli son lam, kalilik kalanglang, APHLC aphan nangkarbokdun abang ke nangli chokche, pen nangli halaso ahut BJP along kedun sitame komatlo kechokche, nangli si keja. Nangli si BJP kedun keja ponbonte Congress along kedo atum aphan ta. Neli mata nangliphan vote nangjokveklo. Ante nangli si kepalu, nangli kopi pulote ko BJP along ta dodun thuti pede. Ako nangli Congress ta BJP dun nang nangli si keja. Sitame non abang ke halaso BJP mesen pute nangli pulo. Congress hingno pu ajoine si nangli ta BJP kedunlo ponte. Ante non abang kosonte Congress mesen pu ako nangli keningje thulang te. Ako Congress kechevang thulang. Paphiphi paprang alam chot te keningje re. Pen nangli chimathatha. BJP akalong kam keklem ke, Diring along Moikok Ingti keklem ahut pen tame halaso pen ta neli cherapdun. Halaso keklem ahut Roha along gari chingkoi. Halaso setame neli akong kalidet setame neli halaso setame rapdun. Lapen kedamtang BJP atum ko-an ma dak kam keklem PS Mondol Committee keseng an ta neli chepadukdun. Pen Congress along ta lason ta thaklo. Setame nangli son son a leadership abangke mo nangpaidet setame nangli keklemji ke kopilo pute, hala nangli along keklem chepaduk nei nei atum aphan ke nangli cheturlapji, lapen hala nangchepadukdunde atum aphan te, nangli facility pichotji. Nanglitum chibujije laso alam nangji. Kedamtang Congress atum ta la-an te chibuji re pute ASDC atum aphan langponpedet nangji. Congress atum aphan konane kechinek keholo atum aphan te ha aphi abangke Congress haidet abangke hala ASDC pen adun atum aphan te facility piro. Congress atum akam keklem chepaduk ko-an anone amek nang ajin jangje ano jangje kechepaduk atum aphan ke nang facility pima. Pipe neli mata nanglongdunde kante. Lasi non ke Roton Engti aphan pahaidet pusitame lake mo nanglongdunji ke non BJP along a leader atum si mo kam ta longleji. Pen nangli jongte kemere pute pini kopi pusi Dolamara along a leader atum anta nangliphan nangri la. Kedamtang e nangli BJP pen ithurdun ho. Nangridunde nangji apor ke. Nangli keklem chokche ajoine lo lake. Lasi chitherak nang, lasi neli. Nangli jongsi, anto se laso alam APHLC aphan nangsorsar bomlang pute, neli nangningjeji si onglang. A to Z neli mo keningjeji, halaso ahut neli apor dolang keningjeji aphan, jongsi kenangji pute neli apor, halaso ahut ningjepo, lasi pini abangke, nangli chirealize noi, nangli party akam keklem kejoi ke akam kali, nangli ke arlu krak krak, athe nangcholonglok, si halaso ateng si non matha. Pen nangli helo, ingrup kethom chehang, chehelang bong thor lupchok pu sarlam thek pu te lahenlo. Nangli la-an kethek kere ma pu ante non pini arni, BJP aphan chojeng bat jor ta sorsar tu ahe pu hai he. La APHLC aphan si, nangpudun chot. Keklem nelitum kopilo CM EM manlo ma, MP MLA manlo ma, man me, council chari long ma, chari longle. Pini BJP kechari ajoine Karbi Anglong keduk ko-an lone kesung, ko-an lone mekri meklang kedo, laso alam aputhak abangke nangli chojeng bat jor ta jongnon hai he. Laso apotsi nelitum APHLC pen kening duklo, nangli lason alam keningje ke. La-an alam lam, ningje si neli lam, dei cholo kardom.